Alrighty, guys, welcome back. For those of you who are back, and for the new peoples, welcome. So if you can already tell, we're gonna be doing the War of Flowers this time. I've actually waited until episode 2 is also out. So today is Tuesday, and this is going to be airing Monday and Tuesdays every week. And as we do before we start any new one, this is the only time that I do it. We're gonna look into a little bit of the background of the drama, just a couple details, just so we can get oriented. Like I said, I've been really waiting for it, only because I really wanted to make sure that I can at least have not just one episode and then wait the next day and then watch episode 2. I just kind of wanted to binge both of them at the same time. Um, and I'm excited because of who's in it. So I'm going to edit here. Hi, so you can see me. Oh, I forgot to change the color of the background, but it's alright because we can do that like in 2 seconds, so it's fine. I'm gonna leave it here. I feel like it needs a red moment. It's giving me vibes from the one that we just finished, which is the player, because of the color scheme and the fact that it's kind of dark. It's about revenge and all of that. So I'm excited. It is going to have 18 episodes. It just started this week. Valentine's Day. Hey, it's the War of Flowers. Why not? Now, what's most exciting is the cast, obviously, because we have our baby Gunn and Chris and I didn't know who the director and the screenwriter were, so interesting. Still don't really know who they are. But we have obviously Chris, we have A, we have Fiat, and then we have Gun. Those are my babes, okay? June, I do love her. Don't know too much of her, but I do love her. And I have seen her in something else. Don't remember where. Like, I can't tell you by name, but I'm really bad at names anyway, so. And if you guys haven't seen Why Are You, this man, he's evil, but he's good. Like, he serves a purpose, right? And it's like, it's great. See, he was the dad. Um, he was, let me remember, Z's dad. I forgot Z's name in the drama. Sorry. But he's a great actor. Let me tell y'all. And then out of everyone else, obviously we have Mike. And no one else that I really care about. And obviously X is the producer. But yeah, I'm really excited. I do love her. She's great. She's an amazing actress too. So is she. I've seen her in other things. But I was really excited when I saw Willie. And then obviously I saw my babies. These 3 babies. Which if you don't know, the royal couple, Fiat is Chris' baby in that, in that family triangle. And Gun is the uncle. But nevertheless, we shall get into this drama, see how it works. The player was great. Again, it just finished, so I'm really excited that they're bringing this one. And we'll see how it goes. And obviously, links are down below. We're gonna start. If there's music, I do have to kind of tone it down. For everything else, I will use the audio, but I won't use the video. So hopefully you guys can follow along and click on the links and watch it with me, right? Not just watch it through me. Like, come on, let's watch it together. And if you're just here for the reaction part, that's fine. Who am I to tell you what to do? Because I can't do that, You're your own person. But with that, we are going to. I'm already set up in my TV. But hopefully, in a second, it will let me. There we go. I was like, what's going on with you? Alright, so I'm gonna press play and then let's go.
I'll leave it. I'll leave it this loud. Hopefully you guys can hear it. I like that it also has that hotel aspect. Again, it's giving me the player vibes. I'm wondering if I'm gonna have to have a map like I did for the player. Though hopefully nobody dies in this one. Okay, look at that. We already have an ad. But it can be skipped, so I'm gonna skip it in now. She's so pretty. Ow. Of course, there's always one person. Oh, Willie. Wow. He's he's acting like such a spoiled brat in this one. Very interesting from the image that I've seen him, from the other characters that I've seen him do, which are usually always very strict and to the point. That's so embarrassing though. I honestly don't know what the relationships are or what they're supposed to be because the names are kind of hard for me to read and follow. So you know what? We'll see as we go. I mean, that's true. I wonder why he refused, because you sound like you're drunk. Wow, it's like he's in punishment. Uh-oh. This is like medium. Again, if you saw the player. Um, uh, I'm sorry, I lowered it for the song. Because I'm pretty sure they're going to be awful about it. Oh, look at gone. I'm pretty sure Chris is the one that does the oath for it.
It's a very interesting new image that I have of him. I honestly don't care if there's BL or not in it. I just want to watch it because of them and the fact that they're acting together. That's it. Ooh, I wonder if that's a tattoo or that was just a light. Yeah, okay, now it's back to normal. Regular volume. ขอโทษนะคะงานนี้ไม่ต้อนรับคนที่ไม่ได้ถูกเชิญฉันไม่ได้รับเชิญก็จริงแต่มีคนพาฉันไปใครผมเอง Me? คุณไม่มีสิทธิ์พาใครก็ได้เข้ามาในงานของฉันโดยที่ฉันไม่ได้อนุญาตที่ผมพาคุณตือเข้ามาคุณก็ต้อนรับอย่างดีมากเลยนะ But you were so nice. You can afford that. I knew it. ฉันจะขายคอนโดให้ใครนะไม่ใช่ว่าต้องมีเงินอย่างเดียวแต่ว่าต้องมีคลาสด้วยนี่ประมาณขายไปเถอะเอาเงินไว้ก่อนผมจะได้ Think about the money? Really? There's also an image, sir. มันเป็นเรื่องหลอกนะฉันเป็นห่วงภาพลักษณ์ของคอนโดฉันมากกว่าถ้าฉันมีลูกบ้านที่เป็นคุณออนเนี่ย On. แล้วลูกค้าดีๆที่ไหนจะมาซื้อฮะนี่ตะวันเธอกล้าปฏิเสธลูกค้าอย่างฉันเหรอระวังฉันหลังไมค์กับนักข่าวฮะ Ow! Already saying you're gonna go to the press. มีข่าวเสียหายซะแล้วหรือว่าฉันจะต้องซื้อในนามของวรุษเธอถึงจะยอมขาย In his name? ถ้าออนซื้อคอนโดแล้วใส่ในนามของวรุษได้ไหมคะแล้ววรุษก็สามารถที่จะใช้ได้เป็นห้องของคุณเหมือนกันดีไหมคะ Ewy. I don't like it. That just made me cringe. How come the scene just changed very abruptly? Very interesting. Like, where are they exactly? Wait, how come didn't she just flash? I guess it doesn't register because it's kind of dressed it is. Why are we just random slapping, but alright. I'm sorry. I'm not supposed to be like kind of serious, right? Because they're arguing, but their faces like very interesting. Wow, she looks really different in this scene versus the scene outside. That was very interesting. It's a party, guys. Jeez, people, calm down, breathe. Violence. Again, the player all over again. Is that him? Uh-oh. Oh, don't encourage that.
just a random fight. Again, I cannot. That's 2 fights already. Oh god, he's so cute. No. เมื่อไหร่จะเลิกก่อเรื่องแล้วกลับไปตั้งใจเรียนสักทีอะไอ Is he taller than her in this scenario? ก็ไอทำตัวแบบเนี้ยจะไม่มีช็อตได้ยังไงอะถ้าไอเป็นอะไรไปนะแม่เอาพี่ตายแน่อืมงั้นเรามาคุยกันแบบคนโตๆกันแล้วนะไอ Oh. ช่วยทำให้พี่เห็น He is a big brother in real ไอ life, รับ so. ผิดชอบตัวเองได้จริงๆแล้วพี่จะเลิกเป็นพี่หมายถึงให้ไอทำตัวดีๆ Was that really a lesson, กลั though? บบ้านเร็วๆแม่เขาจะได้เลิกเป็นห่วง Ow. Some mom issues. แม่เขาเป็นห่วงไอมากนะถึงให้พี่มาตามทำไมอะแม่เขาทำงานถ้ามัวแต่มาตามไออะนะเราสองคนจะเอาเงินที่ไหนใช้พูดแบบเนี้ยแสดงว่าไอยังไม่โตแล้วพี่จะปล่อยไอไปได้ไงอะไอ I'm sorry, you guys don't have. Well, I don't know if you know, if you've seen the other videos, but he's one of my babies. Like, just put him in my pocket, protect him at all costs. But she's like, I'm not helping. Ow! Let me guess, someone's junk in the car. Is that dad? That's stepdad, or is... Who are you in this family, sir? Apparently her husband. สามีแกไปเกาะเรื่องกับเดสมันไม่ใช่ความผิดลูกคนเดียวค่ะแม่ไม่ต้องมาปกป้อง And you still protect him? ด่าลูกเขยฉันดิจริงๆแม่นุชทำอะไรผิดอะนุชจัดการไปเรียบร้อยแล้ววันนี้นะนางออนสลาวอะมันมาหาเรื่องหนูที่งานนี่ออนสลาวยังไม่เลิกหาเรื่องเราเหรอตะวันไม่เห็นแปลกเลยนั่นน่ะมันเป็นหมาบ้า A mad ไป dog. แย่งกระดูกมันมามันก็ตามกัดแกไม่เลิกกัดก็จะกว่าจะตายจะไปฆ่าฉันส่งเสียแกไปเรียนถึงเมืองนอกเมืองนามันไม่ช่วยให้แกมีปัญญาขึ้นมาบ้างเลยนะตะวันแม่คะนี่มันไม่ใช่เวลาที่จะมาทะเลาะกันนะคะแล้วเลิกมาดูถูกหนูสักทีได้ไหมคะเอาละอย่าเถียงกันเลยนะจ๊ะเปรี้ยวไปหาผ้ามาฉันไม่ใช่ตัวคุณรู้สึกไปเพื่อนฉันได้ค่ะคุณพ่อ Wow. มีรูปลักษณ์เช็ดตัวให้พ่อหน่อยสิลูก No. พูดจากับพ่อพูดเพราะๆสิลูก I mean, sir. I mean, I get it. Oh, Chris. Are you guys supposed to be the couple in this one? ผมว่าที่ผมโชคดีและแม่คงเข้าข้างเนี่ย Oh. มันเป็นเพราะว่าความคิดผมเจ๋งกว่านะครับ I'm not gonna lie, I saw the trailer, but I didn't really watch the trailer, like, you know what I mean? If that gets copyrighted, I cannot. Like, you don't understand. I have issues with songs. I know it's a problem. I should. It should be okay, though.
Okay, so I actually want to give a little disclaimer right now. I had recorded the first intro to the series and the first parts of the YouTube app. It actually ended up being that I've watched the next episode. So I've had to kind of restart, which is why it's the next day because I was so angry. And I actually did my hair yesterday. Um, but nevertheless, I'm still going to be reacting to episode 2 normally because when I was watching those parts, I had no idea and I was so utterly confused. And that made me extra angry because I was like, I just ruined episode 2 for myself. But at the same time, I had no idea what was going on. So, we're going to come back. We're going to do the full episode 1. I already have it on a playlist here, so I know. I already semi have it pre screening over there on my TV. Um, and it did this to me with the player, and it unfortunately happens again. Um, I'm going to try not waiting until both episodes are available because I feel like that's a problem for my TV in terms of when I watch through the app. Um, so hopefully, going forward will be okay. Now, I'm going to be. I'm not gonna be rewatching the first part. I kind of skimmed it and like I have in my head again what was part of episode 1 because after seeing episode 2, parts 3 and 4, when I thought it was episode 1, parts 3 and 2 and 3, I got so confused. I might upload it as a separate blooper video, maybe, if you guys want, because trust me, confusion was me, okay? Now, I'm done rambling. I might have to do a map. I will probably most definitely have to do a map because I feel like these 2 episodes are gonna, since they're trying to explain so much of the story, it's gonna be too much for my brain. Especially since everything just sounds like everyone's with everyone and who like I'm telling you, I was so my brain exploded yesterday. But let's actually watch episode 1 part 2. I can't with myself. Technical difficulties, life happens, but you know what? I took some breather. I was gonna react to 2 other episodes for like other series that we have that are out, but I was like, no, I have to finish this because I need to let these 2 episodes go and fully have reacted to them. So here we go. I'm sorry if I'm rambling, but I had to explain why there's a jump cut and why I look different from that first part to this part. Alright, here we go. I'm gonna try to leave the audio relatively high so you guys can hear it. But again, I'm not gonna be showing it. งานอีเวนต์เปิดตัว Resident เดนสมุนเมื่อวานนี้มีข้อบกพร่องอยู่บ้างแต่ว่าก็ผ่านมาได้ด้วยดีนะคะสื่อหลายๆสำนักเนี่ยจะช่วยทำ PR ให้น่าจะช่วยกระตุ้ Okay, น so ยอด this is ขาย when ให้ we เพิ่มขึ้นอีก officially get introduced to Chris' character. And my baby. ผมว่ายอดขายเราไม่ได้เป็นไปตามที่เราวางไว้ตั้งแต่แรกถ้าเราไปจัดอีเวนต์ที่ไซต์งานที่ผมบอกเนี่ยผมว่ายังก็ดีนะ Oh, bad first one. ฉันก็ Sorry, ได้ bud. เหตุผลไปแล้วนะคะพวกการจัดงานเปิดที่กรุงเทพมันคอนโทรลได้ง่ายกว่าทั้งเรื่องงบประมาณแล้วก็ความสะดวกสบายของแขกที่มาร่วมงานไฮโซเซเลบคนไทยเขาก็อยู่กรุงเทพกันทั้งนั้นนะคะ Oh. ส่วนเรื่องยอดขายมันก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรตามสภาพเศรษฐกิจประชากรที่สมุยเนี่ยเพิ่มขึ้นทุกปีแล้วส่วนใหญ่เนี่ยเป็นนักลงทุนชาวต่างชาติเลยถ้าเราจับได้อย่างถูกจุดเองมันก็ได้ง่ายคอนโดเรามีแค่75ห้องเอง Ooh, they have 75 and they only sold 15. That's not good. That's not good at all. But then again, we had that whole big commotion because of Dad over there. It could have been. You never know. แต่เราขายที่กรุงเทพได้แค่15ห้องถ้าทำตามแผนที่ผมบอกยังไงเราขายได้ They've ถึงที่ definitely sold more than 20. Oh, okay, มัน sir. ไม่มีอะไรมาการันตีในสิ่งที่คุณพูดอย่าพูดอะไรที่มันเกินจริงไปหน่อยคุณวรกร
I understand why they hate each other. Makes sense for episode 2, but ooh. See, but my hypothesis still stands. They're still gonna end up together. คุณคิดจะทำอะไรผมเป็นผู้ช่วยคุณนี่ครับ I'm your ผมมีสิทธิ์ assistant. ที่จะเสนอใช่ไหม Ooh. ฉันเห็นด้วยกับวรกรนะ She's so ฉันประเมินดูแล้วยอดจองจากงานเมื่อวานมันต่ำกว่ามาตรฐานจริงๆมินตราควรจะทำการบ้านที่มากกว่านี้แต่ว่าแม่ค่ะในการประชุมครั้งหน้านะครับผมอยากให้คุณมินตราของวรกร see. Okay, I'm pausing because what I got from having to accidentally watch things in the future is that Min, because I'm gonna shorten her name, um, she works at mom's company, so she has this like dark cloud against her, or like this like point against her because she is, you know, the owner's daughter. And majority of the time, people who work under her, they'll be like, "Oh, she can do whatever she wants because she's, you know, the owner's daughter." And mom makes it a point not to show that, right? And that's why essentially she's like, hello, mom. But in that moment, she's not mom. She's a CEO, she's the owner of a company with her employees. So I understand, and again, it makes sense why she does what she does in episode 2. Um, but hopefully, you guys have watched it and you know what I mean. But I'm not gonna spoil that because I'm still gonna watch episode 2 like normal. And I just wanted to like point that out because I feel like that's gonna come into play based on what I know happens in episode 2 and the relationship that these three are going to have. Because it's gonna get spicy. It's like the player on like steroids, I think. Which I'm okay with because we just finished the player and I don't need it something dark again. But like I stated earlier, hopefully no one dies in this one. That's too dark. I'm back to like 2:30 of the video. She's like, she hates it. She hates him for what he just did, but it's allowed. He's also an employee. พ่อค่ะพ่อต้องจัดการเรื่องนี้ให้มินนะคะมินทำงานกับเขาไม่ได้ค่ะพ่อย้ายเขาไปทำโปรเจกต์นี้ค่ะ Hold, okay, whoa. Hold the front door. So this is that? But I thought the other one. Oh, maybe that. Okay. Maybe that's what she says. I don't have filth for a dad. Makes some sense. Okay. So this is actual dad. The other one is like her second husband, probably. Very interesting. And maybe that's why she doesn't love those kids. แม่ก็น่าจะรู้นะคะทำแบบนี้มันไม่แฟร์กับมินเลยอยู่ๆแม่ก็ไปเข้าข้างวรกรทั้งที่เราตัดสินใจมาด้วยกันน่ะมินทำงาน He's กั like, บเขาไม่ได้ babe, you got this? ก็มินทำงานสู้เขาไม่ได้นะลูกวรกรน่ะเขาชัดเจนเขาทำงาน She's gonna keep bringing that up. แม่ถึงเลือก She doesn't work as ช่วย hard. งานมินนี่จ้ะมินน่าจะ Dad is not even saying anything. What? แล้วงานเมื่อวานคืออะไรอ่ะมันก็โอเคนี่คะแม่ไม่ได้พูดอย่างนั้นมินน่ะทำงานดีแล้วแต่ยังดีไม่พอแม่คะมีเอกสารใบเสร็จใช่ไหมคะเอามาเลยเนาะ See, like I don't think they're okay. They're siblings. นนท์ไม่ต้องทำตัวเป็นเด็กฝึกงานอยู่ตลอดเวลาก็ได้ลูกครับแม่แล้วเมื่อคืนน่ะไป
See? ตอนกี่โมงทำไมแม่ถึงบ้านแล้วไม่เจอใครเลย Oh, makes more sense now. ผมกับไอถึงบ้านในตอนเย็นแล้วครับแล้วก็ขึ้นไปนอนเลย ดี Lies. ละนี่เราต้องดูแลน้องให้ดีนะ อย่าปล่อยให้น้องไปก่อเรื่องที่ไหนอีกนะครับ แม่เดี๋ยวผมขอ See, มาเอกสารให้ดู she's definitely his son, but not dad's son. Like, dad is the one that was drunk, which makes more sense. Oh, wait, he just looked at her like, those are your kids. Very interesting. I understand more the relationship ดีจ้ะ between these things. He's so adorable. พี่นันทร์ครับพอดีผมกำลังจะไปส่งเอกสารที่ชั้นผู้บริหารเพีย จ้ะ ไปด้วยกัน I was also confused by this relationship yesterday. But again, I was watching episode 2, so งานเมื่อวานเหนื่อยไหมครับผมขอโทษนะครับไม่ได้ไปช่วยนะ ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ ก่อนอยู่ที่ออฟฟิศเคลียร์งานมันดีแล้ว see, okay, so based on me watching episode 2 and why I was like, what's going on? And then I finally realized is that he calls her arch nemesis mom or talks to Fia, which is her son. Nevertheless, this is already spicy. Like, I hope you guys understand how spicy this elevator is right now. เดี๋ยวนี้เราเจอกันนะ I'll see you this evening. Ow. Ow. He just gets her cheek. I love how she's like, น้องก่อนค่ะ คือพี่นะคะเห็นบรรยากาศในที่ประชุมนี่มันมาคุกยังไงก็ไม่รู้อะค่ะก่อนมีปัญหาอะไรกับคุณมีหรือเปล่าจ๊ะ คุณเขาคงไม่พอใจที่ผมทำงานละเอียดกว่านะครับ อุ๊ยอ๋อ งั้นเดี๋ยวไปทานข้าวกลางวันด้วยกันนะครับเผื่อก่อนอาจจะมีอะไรอยากจะระบายปัญหาครับข้องใจเรื่องคุณยูนะครับ จริงปรึกษาพวกเราได้เลยนะพวกเราเนี่ยอยู่มาก่อนเราจะมีตัวละคร they just essentially stabbed her in the back. Wow. อ๋อนั่งก่อนเลยครับ ไม่จำเป็นเพราะฉันต้องมีแป๊บเดียว Okay. คุณนี่ดูเป็นคนที่โชคดีนะแม่ฉันจะเข้าข้างคุณตลอดเลย Ah, that's why she said that. I don't think it's luck. มันเป็นเพราะว่าความคิดผมเก่งกว่า เป็นเพราะว่าความคิดผมเก่งกว่านะครับ ถ้าคุณอยากจะให้คุณแม่คุณเข้าข้างคุณบ้างเนี่ย ลองคิดอะไรที่มันเก่งๆดูบ้าง ตกลงใครเป็นหัวหน้า ใครเป็นลูกน้องกันแน่ จริงครับ ผมไม่รู้ไปไหนเลยผมแนะนำนะครับท่านทำงานที่สุดกับตำแหน่งนะครับ เพราะว่า He just said you should try to live up to your position. คุณก่อน ต้องมี Ow. หรือว่าจะมาให้ผมสอนอย่างเดียวครับเนี่ย Wow. ฉันจะมาเตือนคุณเรื่องที่คุณชอบผลักหน้าฉันกลางที่ประชุมมันไม่ใช่วิสัยของคนที่จะทำงานร่วมกัน ถ้าคุณไม่อยากให้ผมผลักหน้าคุณคุณก็ทำได้ดีกว่าผมสิ Then do better than me. จะได้ผลักหน้าผมกลับ You might get to humiliate me once. For once. Wow. Did that hurt? Cause that hurt. Like, wow. Wow. He's good. ไม่รู้เลยนะครับว่าคุณเป็นตา แม่จะไม่ยอมตายง่ายๆแม่จะอยู่รอดูความชิบหายของคนบ้านที่สถาบันไม่ได้ก่อน ถึงแม้ว่าพี่จะมีสามีแล้ว แต่พี่ก็มีแฟนคนเดียว You literally tell her that? Que escándalo.
Okay, I might have to rephrase that. This one is by far more spicy than the last one. Are you kidding me? He legit is gonna tell that she can have a side piece. Like it doesn't matter if she's married. She is allowed to have a side piece, sir. like, like, come on, get it together. Wow, honestly, I thought it. I mean, I knew it was gonna be spicy based on the fact that it gives me the player vibes. But wow, again, a lot of things make more sense. And when I rewatch episode 2, because I'm gonna have to, I will be okay. We'll be okay. I'm sorry, there was like a long ass ad going on. So, wow. I still can't. And they're literally having dinner right ช่วง now. นี้อาจจะยากหน่อยนะกวาง Ah, I forgot to grab my เรา notebook. ก็ Oh เห็น no, เขา there's one here. ทำงา Okay. นเก่งแล้วก็แซงหน้าเขาก็เคยอิจฉาแล้วก็ It's not the อยา one ก I จะมี want เหมือน to กัน use, but ผมไม่คิดมากเรื่องนั้นหรอกครับผมแค่ทำตามหน้าที่พี่ตะวันให้ผมทำอะไรผมก็ทำตามนั้น that caress made me very uncomfortable. Very uncomfortable. จริงสิครับถึงแม้บางทีผมจะอึดอัดบ้างที่เราต้องมาคอยหลบๆซ่อนๆแบบนี้ How long have you guys been keeping this แต่มันก็คุ้ม secret? นะครับถ้าผมดีผมพี่ See, there's this hidden agenda เราน่าจะเจอกันเร็วกว่านี้นะ because we're about to know some เจอกันตอน information นี้แบบ about ธรรม him. ดาเลยนะครับถึงแม้ว่าพี่จะมีสามีแล้วแต่พี่ก็มีแฟนคนแรก Doesn't mean you can't have a boyfriend. ได้เหรอ ถ้าเราอยากจะเป็น Wow. และใครจะมาห้ามเรา I mean, that's true. Who's going to stop you? Mm. โอเคงั้นไม่เป็นไรแต่ Let's ว่า date. เวลาทำงานน่ะเราก็เป็นได้แค่เจ้านายกับลูกน้องนะ So no special treatment. ความรักของเราเราจะรู้กันแค่สองคนตกลงไหม Boy. He'll take it. That's all she's gonna give you. Oh, it's so annoying. I'm sorry. I love him, but you see, okay, so she's there, but from what I've gathered, that's his mom, is it not? I won't know until episode 2, won't I? Dang. Like, แม่ยังไม่นอนเหรอคะ like this one. แล้วก็ Isn't that ไม่รู้จักที่ไหน Oren? ธุระแต่เราเลยนะ เอ้าอีฟหนูอยู่ไหนเนี่ยมันไม่มาดูแม่เหรอ พ่อเมียอีกหนึ่งจะไปไหนได้เราไม่จะไปล่ามผู้ชายสิหายไปตั้งแต่หัวค่ำเลย ต่างจริงแม่กินข้าวเป็นยาเนี่ย จริงแล้วล่ะ อดทนหน่อยนะคะคราวหน้าหนูเจอหมอแม่จะขอยาเลยนะแม่จะได้หายไวๆนะ I'm gonna literally list down who the heck their kids are แต่ because เอาไม่ต้องห่วงแม่นะ I'm แม่ confused. จะไม่ยอมตายง่ายๆแม่จะอยู่รอดูความชิบหายของคนบ้านเป็นสตาร์บานให้ได้ก่อน ใช่ค่ะแม่จะต้องอยู่ดูหนูก่อนเอ้า Wow, so even mom hates them? นี่สิคะแม่นี่ Come on, grandma, give me the details, grandma. ถึงเวลาที่เราจะได้เอาคืนพวกมันนั้น Excuse me?
Excuse me? Is what was what? ไอริส Oh. จะไปไหนลูก จะออกไปข้างนอกค่ะ ก็คงไม่มีใครออกไปข้างในมั้ง ที่จะออกไปข้างนอกก็ไปไหนไปทำอะไร มีนัดเที่ I ยว forgot กับ her เพื่ name อน is นะ so. ใครจะไปเชื่อฉันว่าแกไปเที่ยวมากกว่า แล้วถ้าหนูบอกว่าหนูจะไปเที่ยว คุณยายจะให้ไปไหมล่ะคะ เถียงคำไม่ตกฟากเลยนะไปเอานิสัยแบบนี้มาจากไหนเนี่ยพ่อเหมือนแม่ไม่มีผิดแต่มันจุดออกไปแรกๆนอกบ้าน สรุปที่หนูออกไปแรกๆเนี่ย หนูแรกเหมือนพ่อ หรือว่าแรกเหมือนแม่คะแม่คะคุณยาย ก็เหมือนทั้งสองคนนั่นแหละ Mm. แม่คะหนูไปทำงานค่ะ เมียจ๋า These two. 5,000เป็นเงินประมาณจ้ะ ฉันให้เงินเดือนคุณไปแล้วนะหมดแล้วเหรอ อันนั้นก็ส่วนเงินเดือนเราไม่กินไงแต่น้ำมันมันคนละส่วนกัน รู้ That was that and this is this. Wow. ก็มีกินเป็นสันดานงานการไม่ทำนี่ไงแม่ผมทำงานอยู่นี่ไง ฉันให้3,000แม่คะไปแล้วค่ะ 3,000มันจะพอยังไงล่ะตะวัน ไปด้วย Thank you for the name. นี่ไปกันให้หมดอะไรแกทำอะไรมาน นท์ทำเค้กสูตรใหม่ให้คนชิมนะครับ ต้องมาให้ฉันกินนะฉันไม่กินกลัวเบาหวานขึ้น I feel so bad for him. ดูสิลูกนี่เค้กรส Aunt is literally the only one that loves him. ใครไม่กินก็ช่างเขาไม่ได้กินเองถ้าน้ำตาลขึ้นน้ำตาล Okay. ฉีดยาว Time out. The only reason why I'm saying that is because, again, I've already watched part of episode 2, right? And you see how, like, all of them literally have left. She, Tawan, has 3 kids, right? One, which is Min, who's with, you know, I'm gonna say the VP. He probably isn't the VP, but let's call him VP, right? Vice President. And then Non and Iris are with him, with Ra, which is, I think it's like Waru, his name. But let's just call him Ru. And the difference of how she shows love to them is pretty insane to me. And Non, which is Gun, he gets like the worst end of the stick. And I thought I was seeing that for the first time in the episode that I was watching yesterday. But I get like, wow. He is like the sweetest thing. He works at the company. He doesn't take that for like as an advantage. He's not spoiled. He's like the sweetest little thing and no one cares. That is gonna upset me because you guys should already know by now, if you're watching not me, the reaction, that he is my ultimate. I love him. I love him. Whether he's in Afghan, whether he's just gone, I just love him. He's just a cutie pie. I'm gonna be upset by how they treat his character. I already know. ไม่ได้รอคุณยาย Not even grandma. ของเก่าก็ยังใช้กันอยู่เหมือนเดิมเลยนะนนท์ว่านนท์จะให้เปล่าเดี๋ยวชิม ขอบคุณนะคะคุณบอลค่ะไม่ต้องห่วงนะคะ เดี๋ยวพี่เปรี้ยวเนี่ยจะกินให้หมดตู้เย็นเลยค่ะ Literally auntie and the maid. Right? She's or like the house caretaker. They're the only ones that like him. Or like at least like care. I cannot with life right ครา now. วนี้มากมายจังเลยนะคะ I just had to rant because that annoyed me. มันถูกว่างซื้อไปหมดแล้วแล้วราคาก็แพง เราต้องออกมาไกลๆแบบนี้แหละ I hate that shirt. ไม่รู้เลยนะครับว่าคุณมีตา ฉันหรือเปล่าที่ต้องเป็นคนพูดก็ไม่เห็นจะรู้เลยว่าคุณจะมาด้วย แม่ให้วรกรมาช่วยออกความคิดเห็น เดี๋ยวนี้เวลาจะขอความคิดเห็นอะไรเนี่ย ไม่ต้องขอคุณวรกรเลยเหรอคะ ไปตรงนู้นกันดีกว่าหน้าเริ่มร้อนละ Wow. Are you seeing this one? ถึงแม้ว่าต
ที่ที่สงบแบบเนี้ยส่วนการเดินทางเดี๋ยวเราค่อยสร้างทางเชื่อมจากถนนใหญ่ก็ได้เป็นไงดี ช่วยครับไหวครับไปนั่งตรงนี้ก่อนดีกว่าครับไหวครับผมว่าวันนี้เรากลับกันก่อนดีกว่าครับเดี๋ยวเราค่อยมาที่หลังได้ แต่ฉันว่าเราต้องไปต่อก็ให้แม่นั่งพักอยู่ที่นี่แหละถึงแม่จะไม่ได้ไปแต่โปรเจกต์นี้ก็เป็นการตัดสินใจของฝ่ายนักตลาดเหมือนกัน So they're both very fierce. ว่า Wow. เราต้องรีบทำให้เสร็จแล้วก็รีบพาแม่กลับบ้านหรือว่าคุณกลัวฉัน Oh. เอาอย่างนี้วรกรไปกับมินตราเถอะฉันต้องการให้งานเนี่ยมันจบให้เร็วที่สุดฉันรออยู่ตรงนี้แหละงั้นก็ตามใจคุณนะแต่ฉันจะไป She taught her daughter to be like that. So she can't say anything. งั้นเดี๋ยวผมตามคุณมินไปนะครับมีอะไรโทรหาผมนะครับพี่ตะวันครับ พอดีวันนี้ผมไม่ว่างนะครับ ต้องขอบใจคุณวรกรที่ลูกรักจริงๆเลยช่วยเหลือทั้งในหน้าที่แล้วก็นอกเหนือหน้าที่ Oi! I'm telling you, seeds have been planted. I don't know what Fiat's name is, but I'm just waiting. I have my list going. But what? Oh. Oh my OMG. So let's put this together. They just officially became official, right? They're like, let's date, but let's date in secret, right? And then now they're gonna have some sort of a moment, and that's gonna make him question that, isn't it? Or is he just doing it purely for revenge? Because if I'm correct, his mom is Orn Boo. I don't know her full name. ถ้าผมฟังว่าแม่เป็นคุณ จะบริการผู้หญิง ก็คงต้องถามแหละ ถ้าคุณไม่ต้องการเนี่ย ผมจะได้ไม่น่าแต่ง คุณไม่ต้องมาการให้ฉันหรอกแดดก็ไม่มีคุณเก็บแรงของคุณเอาไว้เอาใจแม่ My mother's boots. I like how she phrased that. My mother's boots. แม่ดูจากในรูปมันก็ได้นะ รูปภาพกับบรรยากาศจริงเนี่ยมันแตกต่างกัน เรื่องแค่นี้คุณไม่รู้อะ นี่คุณไม่ต้องบล็อกมันก็ได้ค่ะ He definitely likes the interaction with her more. You can tell. เฮ้ยคุณจะไปตามผม It's a nail? ผมว่าเราล้างแผลก่อนดีกว่า Ow. ถือ ถือ Just hold it. Oh! ปล่อยนะ ก่อนที่ได้ถึงนู่นเนี่ยได้เลือดหมดตัวตายพอดี That is true. I mean, it looked pretty big. ผมไม่หลงคุณอยู่ในละครเลย You are in a soap opera though, so this is why I'm like, it has to be purely revenge. มินไปโดนอะไรมา คุณเป็นซุ่มซ่าม Show me some blood because I don't. ฉันไม่ได้ซุ่มซ่ามกระโปรงอยู่ที่ผิดทาง ผมว่าเราต้องรีบไปทำแผลเดี๋ยวแผลติดเชื้อ ฉันว่าพาไปโรงพยาบาลเลยดีกว่าพาขึ้นรถเลยไป เข้าไปเลย โอ๊ยไม่ต้องฉันเดินเองได้ Yeah, right. เดี๋ยวว่าเฮ้ย He's so manly right now. Like,
But like, there's a difference. Wow. I'm still calling her. They're gonna end up together. We all know they're gonna end up together. อีเป๋นี่ใครอะออกมาจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้นะ ผมไปก่อนนะเจ๊ Pim is the other aunt. นี่เจ้าจะไปไล่น้องแค่ของฉันทำไมอ่ะนี่ชุดฉันเครื่องประดับของฉันอีขี้ขโมยแกรู้ไหม You, ก็ฉันอยู่บ้านหลังนี้มาก่อนฉันก็ต้องรู้หมดสิอะไรอยู่ตรงไหนรหัสฟงรหัสเซฟฉันรู้หมดแหละ it's just clothes and jewelry. Calm down. นี่นะมึงงั้นฉันแจ้งตำรวจนะอะไรกันนักหนาฮะไอ้เป๋แกนี่ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงจริงๆเลยนะดูสิชุดแพงๆของลูกฉันเนี่ยพอแกใส่เนี่ยเหมือนจะตลาดล่างเลยโอ้ยเหยียบเก่งทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะคะโถออกมาจากโรงงานกันนั่นแหละ Sorry, Black Jordan there. มากกว่านะคะ เป็นคนหาข้าวหาน้ำให้พวกคุณกินจะโกงแกยังไงฉันก็ทำให้หมดแกมันเป็นอีข้าไงเอาเครื่องเพชรคืนด้วยโอ๊ยฉันไม่เอาไปหรอกเพชรอะไรอ่ะคุณยังกระถางส้มไปอารมณ์ก็ดีนะ Wait, who is she actually? เป็นอะไรมากไหมเนี่ย ไม่เป็นอะไรมากหรอกค่ะยายเดี๋ยวก็หาย ดีนะที่วรกรอยู่ช่วยได้มีนาก็เดินไม่ดีทำให้ทุกคนเดือดร้อนไปหมดเลยเนี่ย Really? Even to this? You're still gonna blame her for it? ค่ะได้พ่วงติดไปกับเขาด้วย ผมเป็นผู้ช่วยนักแต่งการตลาดครับ อ๋อก็ทำงานอยู่ตรงนี้นะสิเอานี่ต้องขอบใจคุณวรกรทั้งลูกนะเขาช่วยเหลือทั้งในหน้าที่แล้วก็นอกหน้าที่ He's like, yeah, say thank you. จริงๆเลย Oh, it's Grandma who says what a lovely man he is. ขอเลี้ยงตอบแทนสักนิดนะคะ ดีมากครับ ขอบคุณมากครับ เอาเปรี้ยวค่ะ งั้นเดี๋ยวผมขอตัวกลับก่อนแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ ก้อน Oy vey. ไม่เป็นไรเลยครับผมเองได้ I wonder how long they've been doing this for. So we didn't establish that. I mean, I love that she's happy and love is love. But she doesn't really know the details now, does she? Who he really is. He looks adorable there. ฮัลโหลก้อนไปทานข้าวด้วยกันไหมเมื่อวานอ่ะไม่ได้ใช้เวลาด้วยกันเลย พี่กำลังจะไปซื้อน้ำหอมไปช่วยพี่เลือกหน่อยสิ พี่ตะวันครับ พอดีวันนี้ผมไม่ว่างนะครับ มีธุระแล้วครับ ขอโทษด้วยนะครับ อ๋อเหรอ โอเค งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันแล้วกัน At least she doesn't whine. I like you don't like fuss about it. What are your plans? Oh, is this how you find him? Again. I know because of episode 2. So he doesn't see her. I'm still saying it's mom. I already know it's mom. I already know it's mom. Why play that game? It's mom. It's mom. ก่อนจะ Oh, so that was the advance? Oh, that she, okay. I saw that part actually. ไม่เห็นหัวคุณเลยนะคะตกลงใครเป็นลูกกันแน่ เรื่องนี้เหรอครับ ดีเลยครับ คุณทางตะวันจะได้ไม่สงสัยด้วย ฉันเห็นกรควงกับอีนางอ่อนสลาวจะพยายามเอากรให้ได้แน่ๆเลยช่วงนี้คุณหาตะวันเขามีเรื่องอะไรพอจะรู้ปะ เป็นแม่ลูกกันไม่ไปถามเรียนครับ แม่ต้องบอกเขาว่าแม่มีธุระบริษัทบุษบา Oh.
I know they have a moment. ผมไม่ได้ขอแม่มาเกิดหรอก จะต้องอยู่กันแบบนี้ฉันอดทนไม่ได้ต้องไปก่อนต้องเลือกถ้ามีฉันมีมันไม่ได้พวกแกหลอกฉันว่าจะบ้านฉันอยู่นี่นะไม่สิออกไป Okay, I did not see this. ฉันเห็นทุกอย่างชัดเจนมาก Oh, wow, you found it out that quickly? What? Okay, that was too quickly for his deceit to just fall through like that. Okay, so as I was saying earlier, I did watch parts of the episode too. So I've already seen some of those scenes that they just showed at the advance, obviously. But what I can say is that that just showed up on my TV. The relationships that they have with their kids is very, very, very interesting. Not only like the families are essentially the same. Let's put it that way. You have moms who are fighting against each other, who are also semi-controlled by their moms who live with them, right? And then after they live together, they have their kids obviously in the same roof, right? Orn has Kristen Fiat. I already know that because I mean I haven't seen it play out to be like, yes, I was correct, but I already know that at least Fiat is her son. I don't know about Chris, but I'm pretty sure Chris is her son. And then we have Tawan, who has Min, Non, and Iris. And it's really interesting that so far what I know, hopefully this is not a spoiler for you guys, but well, it shouldn't be anymore because of the preview. But Fiat and Iris have a moment. And I'm going to assume it's not just going to be a one-time thing, right? That's already a conflict in this whole I hate your side of the family, right? And then we're going to have our babies, Chris and A. What's his name? I don't know. Min and Chris, okay. Who are going to be having a thing. It may not seem like that will be a thing right now, but based on the little things here and there when I saw in part 2 already, I'm going to assume that's what's gonna like be another headlock. Then we just have None, which is Gun, who is kind of like, you know, he's the middle child. He's like the one who's neglected all the time, who gets overlooked for a lot of things. He's neither the good one or the bad one, but no one like really cares. And I feel like I'm gonna hypothesize off episode 1 that the relationship that we see in the kids is what's going to ultimately destroy both sides. If not one, both sides. And it's very interesting. And it makes sense as to why Tawan hates her current husband, right? He's a drunk, uses her for money, pretty much doesn't do anything as far what we see now. And apparently he may have been Orn's ex or Orn's best friend, whatever the case may have been. Like, everything is so interweb in this series, more so than with the player, that the relationships that they're gonna be like showing going forward, those are gonna be very important. Like I can already sense it. Like my spidey senses are tingling. And I just find it very interesting how like both sides have essentially the same people on each side, which that's just funny, especially now that we saw Pim. And I don't know her other. I mean, he said Non mentioned her name, but I don't know. But this is. I mean, I give it a thumbs up. This is a really good first intro episode. Like, it's a lot. Like, I'm legit like
taking notes here like I did for the last series because it is a lot. Now I'm gonna leave it off here. I'm gonna go jump into episode 2 because I need to get more of those little details that I clearly fed myself too early, and now I'm like, huh? So I'm gonna leave it off here. I'll see you in episode 2. They're both gonna be uploaded at the same day, not the same time. Sorry, same day. So if you're done seeing this one, just wait a little bit, and then episode 2 will be out. Uh, as far as what I will say about them, so I'll leave you guys here, and I'll see you in the next part. I'll see you in the other series, and if you have a series that you want to recommend or you just want me to add to the list, let me know. Comment below, and I'll see you guys later. Bye.